Делахь, дуьне дохур ду шен доху хан тӀекхаьчча. Шен хан йоцуш цхьа а ма хуьлуш дац, алхьамдулиллахь, и дера вай Ӏасалле хьоьжуш вац. Вай бехкаш хьулбеш ву, къиношна гечдеш ву. Деле цхьаъ веш, элча бакъвеш, устазаш къобалбеш болчу шен гӀийлачу лайшна гечдийр долуш ву. Тахана цхьаболу нах хьерабевлла аьлла, гӀийла нах, заьӀап нах, миска нах хӀаллакбийр бац Дала. Дела къинхетаме ву, Дала уьш хӀаллакбийр бац, бан йиш яц. Машен хьадда доьдуш йолу машен ша дӀакхетча, кхеттача соцур ю. Уьш шайн шорта кара рицкъа а дохуш, дуьненан рицкъано Ӏеха а дина долу адам ду, таханлерчу денахь гӀийла адам дукха ду, миска нах дукха бу. Больнице вахча, больницехь дала сом доцуш, шен гӀийлачу мискачу доьзална дан хӀума доцуш бӀаьрзелла наной дукха бу. Царна дан хӀума доцуш, царна рицкъ ца лахьалуш бӀаьрзбелла дай дукха бу. Шен доьзал бахьана долуш, шен йиша-ваша бахьана долуш гӀо хир дацара те аьлла, гена махка дӀабахана нах дукха бу. И хӀуманаш дуккха а ду, Делан къинхетам шорта бу, дийца атта ду, шорта карахь долчеран а самукъадолу, царна закат дала а ца лаьа, царна Дела реза ван а ца лаьа, царна Дела висвелла. Тахана Дела дагахь а волуш, Делаца ойла а йолуш, гӀийла миска а волуш, кийрахь дог долхуш а долуш, кийра Ӏийш а болуш, хашка доьлча санна кийра-кийра боттуш а болуш, бусалба нах дукха бу вайн. Дала мукъалахь, иншааллахь, Дала мукъалахь, вайна Ӏийса вуссур ву, Маьхди гӀоттур ву, бусалба дин чӀагӀлур ду, вай хӀаллакьхир дац, вай хӀаллакдийр дац Дала. Дала хӀаллак ма дойла вай, Дала шен къинхетамах ма дахийла вай. Дуьненахь а, эхартахь а харцо лелош верг нийса новкъа ваккхийла Дала. БӀаьрмециг волчун комаьршо йоссайойла Дала, гӀиллакх доцуш волчун Дала гӀиллакх диллийла цуьнан дага тӀе. Веза хин волчу Дала марзо йиллийла вайна юккъе. Ийман доцуш берш шен кошахь жоп лур ду цара. БӀаьрмецигчара шайн кошахь жоп лур ду, писачара шайн кошахь жоп лур ду. Тахана сагӀано цхьаъ Ӏажалла йоцчу массо а балех хьалха воккхуш ву. СагӀа деллачун сагӀа ду, дала лаьачун. Амма ши бӀаьрг хьаббича, кислый марчо юккъехь кхаа хьул дӀавихкича, и ша дерриге дуьсур долуш ду. Цуьнан мел дукха бахам хиларх, цуьнан мел дукха даьхни хиларх, цуьнан мел дукха доьзал хиларх, цуьнан мел дукха ирс хиларх, ша доцчух дуьсу иза. Оцу хӀуманах барт Дала хоттур болуш бу. Иза шеко яц. Делий дуьхьа, Делан элчаний дуьхьа ма дина дехар ду сан дӀасакхоссар. Берг цхьатера бац, дерг адам цхьаъ дац. Дала къинхетам бойла вайх. Дала шен къинхетамах даьхна бӀаьрза ма дойла вай, гатта ма дойла вай. Дала шен къинхетамах даьхна вовшех къаьхьа ма дойла вай, вовшийн марза дойла вай. Шайна хета-хетарш ма дийца. Шайна хета-хетарш ма дийца, Делан къинхетамах дог ма дилла аша. Делан къинхетам шорта бу шуна. Шайна хетарг цхьаволчо дуьйцу, шена хетарг вукхо дийцу. Делан къинхетам боккха бу шуна. Цо дуьнен тӀе баьхкинарг цхьа къинхетам бен бац шуна. Бан битина берг беза 99 къинхетам бу шуна, 99 къинхетам. Цо дуьнен чу яьккхинарг цхьа цӀе бен яц шуна, ворхӀ-бархӀ хӀурдах йоккхуш, маситта хӀурдах йоккхуш, сехьа яьккхинарг. ЖоьжахатӀе хала ю шуна. Дала дикачу балха тӀедерзадойла вай, Делан ойланна тӀедерзадойла вай, Дала Ша резавинчу тобанах дойла вай. Элча резавинчу тобанах дойла вай. Дала а шен элчана хьалха, Ӏалайхиссалату вассалам, юьхьӀаьржа ма хӀиттадойла вай. Дала шен къинхетам бойла вайх. ХӀара дӀасакхосса ма дина дехар ду сан хьоьга.